Behçet Güven, makine enerji müdürü olarak çalışıyorum. Yüksek elektrik mühendisiyim. İşletme master yaptım. Ben de yaklaşık 94 yılı itibariyle, sonu itibariyle Özen Menşaat'ta 28 yıldır çalışmaya devam ediyorum. Firmamız Özen Menşaat Boya ve Terbiye İşletmeleri AŞ Anonim Şirketi. 1993 yılında ilk inşaat çalışmaları başlayıp 1994 yılı Ağustos ayında üretim yapmaya başlamıştır. 4 ton günlük kapasiteyle üretime başlamış olup bugün 55 ton günlük kapasiteyle üretime devam etmektedir. Özen Menşaat LCV2 grubuna ait olan bir kuruluşumuzdur. %50 civarında üretimini LCV2 grubuna yapıyor. Diğer %50 geri kalan kısmını birçok tanınmış markalara, önemli yurt dışında ihracat gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. O yıldan beri 1994 yılı sonu 95 yılı başından beri Eliar'la ilk çıkardığı işte yarı otomatik ürünlerden tutun da şu anda 7700 programatörlerinden boya otomasyonu, kimyasal otomasyon, soda otomasyon, yarı otomatikten tam otomasyona kadar hepsini hemen hemen kullandık ve kullanmaya da devam ediyoruz. Zaten patronlarımız da ilk daha 93 yılında fabrikayı kurarken otomasyon üzerine kurmaya karar vermişler. Bununla da Eliar'la başlamışlar. Çünkü durum şunu gösteriyor. O dönem bile hani yerli bir otomasyon firması olarak ilk doğru firma olduğunu göstergesidir bu. Bunun üzerine de yaklaşık olarak yaptığımız çalışmaların tamamında, yani bizim 2 fabrikamız var. Bir de Mısır'da Elvan Tekstil 2007 yılında kurmuş olduğumuz boyanemiz var grubumuza ait. Dolayısıyla yaklaşık 80 tane boya makinesine sahibiz ve bu 2 fabrikada da tüm boya makinalarında kullanmış olduğumuz programatörlerden tutun da otomasyon sistemleri Eliar'la devam ediyor. Firmamızda da Eliar'la beraber ilk geliştirilen şeyleri deneme noktasında çalışmalar yürütüyoruz. Dolayısıyla Eliar olmadan bir boyahane olamaz bence. Çünkü full otomatik sistemleriyle beraber insan eli değmeden iş güvenliği açısından çalışanlarımızın işte toz boya içinde kalmasını engellemek adına tamamen sodada, kimyasalda, tuzda, bütün sistemlerde beraber çalışıyoruz. 2 firmada inşallah çok daha uzun yıllar birlikteliğe devam ederek çalışma yürütecektir diye düşünüyorum. Gelişen dünyada zaten sürdürülebilirlik ön planda. Çünkü iklim değişikliği artı suyun olmaması, suyun azalması ve bunun gibi birçok etkenden dolayı bizim otomasyon sistemlerine ihtiyaçlarımız var. Niçin? Çünkü manuel kumaşları boyamak veya manuel kimyasal boyayı almakla bir otomasyonu kullanarak bunları yapmak daha az miktarda su tüketimi demek. Fabrikamızda bu anlamda zaten ciddi çalışmalar yürütmekte. 150 litrelerden kumaş boyamada 50 litrelere kadar indirmiş bir firmadır. Dolayısıyla Eliar'ın da bu otomasyon sistemlerinin bence sürdürülebilir ciddi anlamda katkıları olduğunu düşünüyorum. Çünkü otomasyon insan sadece kumaşı görüyor bizim fabrikamızda. Onun haricinde tüm sistemleri online olarak bunları da teleskopik olarak takip ediyoruz. Enerji değerlerini, buhar, su, hava hepsini takip edebiliyoruz bunların üzerinden. Aylık, günlük takip ederek ne durumda olduğumuzu görüyoruz. Yüksek değerlerimiz varsa bunları aşağıya çekiyoruz. Bu da tabii ki sürdürülebilirliğe ciddi anlamda katkı sağladığını düşünüyorum. Biz firmamız olarak da Eliar'ın Sustainable Future sürdürülebilirlik kampanyasında destekliyoruz. Aynı yoldan zaten biz firmamız olarak da devam ediyoruz. Otomasyonun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaptığımız işler çok karmaşık hale geldi. İşte Eliar gibi sistemlerle akredite ederek biz üretim yapmaya çalışıyoruz. Bunların gerekli olduğunu düşünüyorum. Gelecekte daha da artarak bu sistemler büyüyecektir diye düşünüyorum. Tekstil sektörü tabii çok gelişen bir sektör. Teknik tekstil çok ciddi anlamda gelişiyor artık. İnsanların işte pantolonlarını veya ceketlerini, gömleklerini yıkamadan giyinmesi, ütülenmeden giyinmesi, çevre şartlarına enerji verimli elbiselerin ortaya çıkması, işte kendi enerjisini üreten elbiseler dahi yapılmaya başlamış olması gibi birçok aslında alanda gelişmeler gösteriyor. Bundan sonra da teknik tekstilin çok önemli olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hepimiz buna ayak uydurmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bütün tekstil makinelerini kendimiz yapabilecek noktadayız. Bunun sayesinde tekstil üretimi de çok ciddi anlamda diğer ülkelerden ülkemize kaymış durumda. Dolayısıyla ben ülkemizin tekstilde bunun odağında olduğunu düşünüyorum. Ama bundan sonra artık ileriye devam edebilmesi için biraz önce de söylediğim gibi teknik tekstil konusunda, yapılamayanlar konusunda, daha kaliteli işler, markalar konusunda
çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde de zaten firmalarımız kendilerini yönlendiriyorlar. Özel menşeot olarak dijitalleşme anlamında bir defa fabrikamızda Endüstri 4.0'ın oturması anlamında çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Bunlarla ilgili birinci aşamada zaten yıllardır Eliar'la beraber adım adım boyahane kısmını tamamladığımızı düşünüyorum. Boyahanede bütün süreçleri full otomatik takip edebiliyoruz. Yapılan boyamaları, hataları, sistemleri hepsini görebiliyoruz el değmeden. Bunu şimdi yavaş yavaş finishing dediğimiz, bizim kuru bölüm dediğimiz bölümde de uygulamaya başlıyoruz. Orada da SCADA sistemleriyle bunları yönetmek istiyoruz. Fabrikamızın genelinde elektrik sayaçları, doğalgaz sayaçları, bütün sayaçlar mevcut. Bunlarla ilgili birim başına tüm tüketimlerimizi takip ederek nerede olduğumuza bakıyoruz. Nasıl azaltıcı hedefler koymaya çalışıyoruz. Hani fabrikamızdaki çalışanlarımız uzun yıllarda beraber çalıştığı için genelde bizde işten ayrılma oranları çok düşük olduğu için bu da bizim için artı bir avantaj oluyor. Çalışanlarımızın benimsemesi açısından yaptığı işi dolayısıyla gelişmemize ve dijitalleşmemizin doğru yönde gitmesi noktasında ciddi bir katkısı olduğunu düşünüyoruz. Lise yıllarımdan beri fuarlara devam ediyorum. İstanbul'da belki bugüne kadar 1000 tane fuara gitmişimdir. Yurt içi, yurt dışı. Fuarların ben hala ne kadar, evet biz Covid zamanında olmaz dediğimiz şeyleri dijital ortamda olduğunu gördük. Ama ben açıkçası fuarların hala önemini yitirmediğini düşünüyorum. Çünkü fuarlarda bilmeyen insandan çok bilen insanların daha çok faydalandığını düşünüyorum. Zaten orada gördüğün, sorduğun sorularla, yaklaşımlarla orada gelişen teknoloji görüp daha sonra onları fabrikamıza davet ederek ne yapabiliriz, ne edebiliriz, ortak hareketler yapıyoruz. Bence doğru fuarların hala faydalı olduğunu düşünüyorum. Tekstil sektöründe her ne kadar çok iyi firmalar olmakla beraber hala çok eski sistemlerle yönetilebilen, teknolojileri takip etmeyen, günübirlik yaşayan firmalar da var. Tabii ama önemli olan geleceğe bakmak. Yani eğer yukarıdan aşağı bu inanç varsa dijitalleşmenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında ama yine de insan olmazsa olmaz diye düşünüyorum. Hem üniversitelerde hem liselerde bu anlamda eğitimin daha yeterli hale gelmesi faydalı olacaktır geleceğimiz açısından. Çünkü bir ülke üretim olmadan büyüyemeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla okulların da bu anlamda çok önemli olduğunu düşünenlerden biriyim. Eskiden 4 ton fabrikaları yönetirken aynı şekilde şimdi aynı paralelde evet ekiplerimiz artsa bile 50-55 ton, 70 ton fabrikaları yönetebiliyoruz. Neyin sayesinde? İşte evet bu teknolojilerin sayesinde, dijitalleşmenin sayesinde, yazılımların sayesinde. Eski ben 20 yıl önceki enerji verilerimi ortaya koyabilirim, diğerlerini. Bunları analiz edebiliyoruz. Tabii ki bunlar hepsi bu gelişmelerin bize getirdiği artılar olduğunu düşünüyorum. Enerji verimliliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten dışa bağımlı bir ülkeyiz. Ürünü almak kolay, satın almak kolay. Önemli olan optimum düzeyde kullanabilmek. Bence ülkemizde de fabrikalarda en eksik olan noktanın optimum üretim ve planlama olduğunu düşünüyorum. Örnek vermek gerekirse bir boya makinesi satın alıyorsunuz. Her teknolojiyi parası olan herkes alabilir. Ama o boya makinesine %70 mal yükleyebilirsiniz. %100 mal yükleyebilirsiniz. %170 yüklediğinizde su tüketiminiz 110 litre olur. %100 yüklediğinizde 50 litre olur. Planlama ve optimum düzey çok önemli. Her alanda bu geçerli. Taşıt verimliliğinden tutun da bütün alanlarda, eğitim alanında, planlama anlamında bence verimlilik burada yatıyor. Buna dikkat edilirse bence ülkemiz de çok daha hızlı bir yerlere yükselecektir diye düşünüyorum. Bir üretici olarak tüketicilere söylemek istediğim şu: artık param var harcarım devri bitti. Dolayısıyla gençlerimize, çocuklarımıza, torunlarımıza bir dünya bırakmak istiyor isek bugünden kendi kullandığımız suyumuzdan, enerjimizden, elbisemizden, her şeyden doğru kullanarak bunları verimli kullanmak zorundayız. İnsanoğlu var oldukça su ve enerji ihtiyaç duyacaktır. Bu anlamda bence hepimizin bu tür kaynakları kullanırken düzgün ve doğru düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası.